First te apni khan ke dikhai dibole mon ja thakia toh, itu tu holy water ase, itu khan tu na, prathana kuribole time te moikhan use kuribo lage. Itu tu biswas para prathana kuribole time te use kuribo lage. Biswas para use kuribo lage. Dhamali para use kuribole laga nahoi. Kile manu moikhan sabole mon thakia tu Isor ke sabole mon thakia nishina, dikhibole mon thakile bi nadikhia nishina. Itu khan tu apni khan bi sabole mon thakile bi apni khan bi dikhi napai. Itu khan tu price tu 60, 20, 40, 50, 20, 30 ena lai ase. Ki ki lage apni khan sob pabo. Itu rosary ase, yate para moikhan sob ki ki hoile bi Isor laga blessing pabole laga tu yate ase. Apni khan kinibole mon thakile tu itu Zedema te ase, itu Zedema Prayer Center te na. Yate jaine prathana kuribi, mon dine Isor ke bisaribi, ki ki hoile pai jabo. Isor para dunia te ki lobole mon thaki ase, ki lage, itu Isor para blessing dibo. Itu para apni khan ke janai di ase de, itu khan apni khan bi ahine lobi koine apni khan ke sob manu khan karne janai di ase. Thank you.